Республиканың прокуратура паза ӧрт ӱзірҷең службаның тоғынҷылары чон чыылысчатхан орыннарны сыныхтирын узаратчалар. Оларның хайиинда улуғ садығ кіннері, палалар тынанҷаң чирлер, культура паза спорт учреждениелері. Хакасияда ла андағ 500 азыра орын санға алылған. Пу кӱн тес читкен Кадышевтің адынаң культура кініне паза Хакас филармониязына. Пір турада орныхчатсалар даа, алынҷа учреждениелер полчалар. Сыныхтағ улуғ тураның полған на хадылында ирткен. Пір кабинет тее кӧрілбин халбаан. Мында ӧрттеңер сағбайтчаң, ӧртті ӱзірҷең тиріглер, ідӧк тастынзар сыхчаң чоллар хайығға алылғаннар. Тура істіндегі стеналар сыныхталғаннар. Олар хайди даа кӧйбинчеткен паза хайылбинчатхан материаллардаң иділерге киректер. Идінҷектернің хайзы пӱдіріг паза тыхтағ тоғыстарына ахча кӧп хоратпасха тіп, хайдағ ла полза ниме оларнаң тузаланча. Андағ орыннарда ӧрт пол парза, чон ысха паза чысха ла ох парча. Филармонияда пістің предписание чоғыл, и читпестер андағ чоғыл. Кадышевте пістің пар действующее предписание. Піс сыныхтапсхабыс февраль айда. Предписание читіре иділбеен, мировой суд оларға 110 000 штраф салған. Алнындағы сыныхтағда ілезіне сығарылған сайбағларны 2019 чылға теере чох идерге кирек. Оларның пірсі кічіг залда табылған. Культура кінінің устағ-пастаа чооғынаң 2 ай пазынаң анда килкім тыхтағ тоғыстары пасталар. Сах андох прай читпестер тӱзеділері кӧріл парған. Кабинеттердің, кӧрігҷілер залларының тастынзар сығар чоллар хоостыра сайбағлар таныхталбаан, прай ізіктер азых полча. Ағбандағы улуғ садығ тураларын, тынанҷаң кіннерні прокуратура органнары паза ӧрт ӱзірҷеңнер кӧр парыбыстылар. Ам даа сыныхтаҷаң орыннар пар. Ӧрттең тоғыр тоғыстың сайбалчатханы ілезіне сығарылза, устағҷыларға паза ээлерге читпестерні тӱзедерге килізер. Аны итпезе, законҷа нандырыға тартыларлар, оларны хатығлирлар.